Keshegidey jáne sizlerdi arman otırıp berip. Kel, Gúlash, oń bola bersin. Oń bola bersin. Oń bola bersin. Ózlerimizge de oń bolsın. Toyları. Biz. Áwelembar, assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, alıstan, jaqınnan at terletip kelip otırǵan Muzaffar restoranımızdıń sıylı miymanları, jas úlken aǵalarımız, anajanlarımız, xosh kelipsizler. Toylar bárshege qutlı, múbárek bolsın. Búgingi Shımbay qalamızdaǵı ullı shańaraq, Ótemisovlar shańaraǵında marhum aǵamız, Nurımbet aǵamız, Gúlparshın anamızdıń shańaraǵında baslanıp atırǵan shadiyana toylar qutlı, múbárek bolsın. Toyxanamızdıń tórine bárshe sıylı miymanlarımız jıynalıp bolaman degenshe, qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız dep saznamalarımızdı baslandıramız, ázizler. Gúlparshın anamızdıń ómir jasları uzaq bolsın. Toylar oń bolsın. Qutlı bolsın, qoshaq jigit-aw, hey, toylarıńız, toylarıńız. Orınlansın arzıw-tilek-aw, hey, oylarıńız, oylarıńız. Toyxanaǵa jarasıp tur nur jamılǵan-aw boylarıńız. Toyxanaǵa jarasıp tur nur jamılǵan-aw boylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, ahaw, ahey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda ya shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Haw, ahey, haw, ahey, ahaw, ahey. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıqtı-aw jıyǵan yaqshı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw artist baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw artist baqsı. Haw, ahey, haw, ahey, ahaw, ahey. Ay, raxmet. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, miynetkesh aǵalarım, altın shashlı, aq kewilli analarım. Qaraqalpaǵıma bir Allanıń nurı jawıp, aqsha qoldıń kiri islep tawıp. Atıńız hár qashanda alda shawıp, basıńız iyilmesin, qaraqalpaǵım. Qaraqalpaqpan dep hár qashan alǵa basıp, dushpanıńız bola bergey sizden qashıq. Qarekeń toylarında dollar shashıp, mártebeńiz biyiklerge asıp tasıp, Alla muńaytpaǵay sizdi, qaraqalpaǵım. Shańaraǵıńızda bárha toy bola bersin, qoynıńız ul-qızlarǵa tola bersin. Ul-qızıńız tabısın moldan tawıp, awzıńızǵa as-awqatın sala bersin. Assalawma áleykum, qádiri bálent, kewli ziya, mehri dárya, júrekleri iymanǵa, úyleri miymanǵa tolı qaraqalpaq xalqı. Mine, búgin Qaraqalpaqstan elinde, Allanıń názeri túsken Shımbay jerinde, ullı shańaraq, Ótemisovlar shańaraǵında el sıylaǵan el aǵası marhum aǵamız Nurımbet aǵamız hám de aq jawlıqlı aq qursaq anamız Gúlparshın anamızdıń shańaraǵında úlken bayram, úlken shadiyana toy, ázizler. Gúlparshın anamız, mine, usı jılı 80 jastı qarsı alıp atır. Qala berdi, mine, aqlıqları Aysulıw qızımızdıń pápki toyları, Quwandıq balamızdıń qolın hadallap berip atırǵan toydıń bası súnnet toyları qutlı múbárek bolsın. Xalqımızdıń toy xızmetlerinen sharshamaytuǵın Muzaffar restoranımızdıń sıylı miymanları. Bir shapalaqlar bolsın. Ay, raxmet. Raxmet, aǵayinler. Házir mine obedtiń gezi, qasıq penen vilkiniń dawısı shıǵıp atır, shapalaqtıń dawısı shıqpay atır, ya? Ay, raxmet. Oy, raxmet. Ne bolıp ketti, apa? Bet ashar bolıp ketken joq pa? Oy, raxmet. Raxmet, Alla razı bolsın. Endi húrmet penen, ázizler, toy balamız, mine, Quwandıq balamız, sonaw Dubay qalasınan Shımbay Disney Show aq tulparları menen, at terletip, dayı aǵaları menen, охранник jigitleri menen Muzaffar restoranımızǵa kirip keledi. Bir qol shapalaq, xoshametler. Húrmet penen, marhamat. Shımbay Disney Show aq tulparları menen, mine, aǵaları menen. Hey, Quwandıq balamız. Alla bergen ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalań. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Quwandıq balamızǵa tayarlap qoyǵan kórimlikler bolsa, moldan-moldan bere beremiz. Hey, молодец. Jelbireydi aydarıń, kisnep shabar taylarıń, júytkip jeli dúnyanıń, inabatlı aylawıń, júytkip jeli dúnyanıń, inabatlı aylawıń. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Shashıwlardı shashamız, qáne, moldan-moldan. Hey, jeńgeler. Atalıqtıń parızı, móminliktiń qarızı, bol ádiwli azamat, Watanıńa ardaqlı, bol ádiwli azamat, Watanıńa ardaqlı. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana miyneti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmmeti. Ay, raxmet, mine. Baqsıǵa birdi berseń, Alla mıń qaytaradı deydi, mine. Toy balamız, Quwandıq balamızǵa berip atqan kórimlikler. Alla razı bolsın. Raxmet. Qorjınlar bar mına Shımbay Disney Show aq tulparında. Mine, Quwandıq balamızda qorjınlar bar. Qorjınlarǵa mol-moldan sala beremiz sarpayların. Oy, mine. Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Qızlayman qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı. jası súnnet toy. Er bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Er bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Atar tańıń quyashınıń shuǵlası, er bala bul urpaǵıńnıń jalǵası. Atar tańıń quyashınıń shuǵlası, er bala bul urpaǵıńnıń jalǵası. Qartayǵanda ata-ene qollası, sol sebep múbárek ullı súnnet toy. Qartayǵanda ata-ene qollası, sol sebep múbárek ullı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy, toy bası súnnet toy. Toyımızdıń iyesi Gúlparshın anamızdı ortamızǵa húrmet penen mirát etemen. Marhamat, Gúlparshın apamız keleyik. Anajanımız keleyik. Gúl alajaq, sawshı salajaq, úyime barajaq. Sol gitarist qalma esimnen. Stolchik taman keleyik. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Mine, Quwandıq balamız ata-anası menen, aǵaları menen estelikler ushın súwretlerge túsip alsın. Oǵan shekem búgingi keshemizdiń iyesi aq qursaq anamız, Gúlparshın anamız ortamızda, aǵayinler. Gúlparshın apa, toylar oń bolsın, anajan. Apam neshege shıqtı? 80. Qızdıń jasın sorawǵa bolmaydı deydi. Apam 80-de. Bir qol shapalaqlar bolsın. Mine, ullı shańaraq, Ótemisovlar shańaraǵın sınap emes, sıylap kelgenler. Gúlparshın anamızdı sıylap kelgenler. Bir ómir jasları uzaq bolsın dep, bir Shımbaydıń toyında bir qol shapalaq urıp otırayıq, aǵayinler. Oy, raxmet. Men jaratıwshı Alla taala emespen ǵoy. Sonda da mine anamız 80-ge kelip atır. Men bir anamızǵa jas beremen. Gúlparshın anamız ómiri uzaq bolsın degenler eki qoldı joqarı kótereyikshi. Eki qoldı joqarı kóteremiz. Kim kótermese, sol insannıń qultıǵı jırtıq. Kóteremiz hámme. Gúlparshın anamızǵa men bir jas beremen, sizler tek bir shapalaq urasız, yaqshı ma? Gúlparshın anamız 80 jasta eken, 85-ke shıqsın. Oy, yaq, yaq, stop, muzıka, raxmet. Tek bir shapalaq. 85. Bir shapalaq. 90. 95. 100! 105! Bola ma, apa, jete ma? Apam jetedi deydi. Raxmet, aǵayinler. Ómir jasları uzaq bolsın anamızdıń. Jerdegi jánnetlerimiz, analarımız aman bolsın. Dúnya turǵanınsha tursın. Hár bir zattıń bası boladı degendey, búgingi toyımızdı saltanatlı túrde ashıp beriw ushın húrmet penen ortamızǵa jas úlkenlerimizdi mirát etemiz. Jas úlken aǵamız Qudaynazar aǵamız hám de Qannazar aǵamızdı, Biybijan anamızdı hám de Aman aǵamız Aynura jeńgemizdiń murındıq apası Klara apamızdı hám de quda aǵalarımız Ájimurat quda aǵamız, Írzamurat quda aǵamız, Dina qudaǵay apamızdı ortamızǵa saz-sáwbetler menen mirát etemiz. Atı atalǵan bárshe sıylı miymanlarımız. Qannazar aǵamız bar ma? Aha. Qannazar aǵamız. Qannazar aǵa bar ma? Ya? Постоянно sabaqtan keshigip júredi. Qannazar aǵa, Qannazar. Ya, aǵamız ba? Qannazar. Keliń, aǵa. Mına, jas úlken, otırıp alıń. Aha. Biybijan apamız bar ma? Biybijan anamız. Aha. Murındıq apası Klara apa. Aha. Mine, quda aǵalarımız Ájimurat aǵamız. Aǵamız bar. Írzamurat aǵamız. Aha. Dina qudaǵay apamız. Aha. Jupar apamız. Jupar apamız bar. Aha. Mine, anamızdıń ózleri bar. Bir jaqsı toy tileklerin baslandıramız. Toyımızdı saltanatlı túrde ashıp beremiz. Xalqımızda jaqsı danalıq gáp bar. 7 jasar bala turǵan gezde 70 jastaǵı analarımız duwaǵa qol ashpaytın eken. Sol ushın da birinshi er azamatlarımızdan baslasaq, analarımız ruxsat qoy, ya? Erdiń jolı ullı jol deydi. Aǵalarımızdan bir jaqsı toy tileklerin esitemiz. Aǵalardıń aǵlası, aǵalardıń aǵlası, júzindegi shadlıqqa qamasar kúnniń shuǵlası. Búgin toyǵa kelipti, bar járdemin beripti. Jas úlken aǵalarımızdan bir jaqsı toy tileklerin baslandırayıq. Jas úlkenimiz, Qannazar aǵa, ózińiz baslap beriń, marhamat. Áne, toyǵa jıynalǵan aǵayinler, tuwısqanlar, jas úlkenler. Búgin mine Ashpan 80ge shıǵıp atır eken, Ashpan, jasıń qutlı bolsın. Densawlıǵıń kúshli bolsın. Aqlıqlarıń, shawlıqlarıń ırazın kóre ber. Óni bersin, aldısı aman júr. Hámme otırǵan aǵayin, tuwısqan, jas úlkenge usınday apamday aqlı, shawlı kóre 80 jasqa, 90 shıǵıw nesip etsin. Qudayım aldımızda hár kim jas úlken, jas úlken bolıp júre bersin aldımızda, Ashpan. Aman bol, Ashpan, saw bol. Bir qol shapalaq. Ya, raxmet. Mınaw ansamblden shıǵıp atqan ol fonogramma shapalaq, aǵayinler. Mine, jas úlken aǵalarımızdıń duwayı tilek pátiyalarına bir shımbayskiy jivoy shapalaqlar bolsın. Oy, mine. Mine, Aman aǵamız, Aynura jeńgemiz, kelgen sıylı qonaqlarımnan, anamnan, ulımnan, qızımnan hesh zattı ayamayman. Kelgen sıylı qonaqlarǵa qımbat bahalı sawǵalar qoyaman, dedi. Durıs ǵoy, ya? Aman aǵam qayda? Ózi aytıp, ózi qashıp ketpedi me? Kel. Eń jaqsı tilek aytqan miymanǵa mine házir Monolayv studiyasınıń shaqqan operator jigitleri stoldan tilek aladı. Eń jaqsı tilek aytqan miymanǵa Aman aǵamız 500 000 aqshalay sawǵa qoyıp atır. Bir qol shapalaq bolsın. Durıs ǵoy, ya? Aǵam túri ózgerip jeńgeme qarap atır, men ayttım ba dep. Oy, raxmet. Ne jaqtan mine Aynura jeńgemiz shıqtı da, eń jaqsı tansı oynaǵan miymanǵa 1 million sawǵa qoyayıq dedi. Bir qol shapalaq. Aǵamnıń ashıwı kep ketti, qatınnan qalsam óleyin, inim, dedi. Eń jaqsı araq ishken miymanǵa Aman aǵamız 5 million aqshalay sawǵa qoyıp atır. Durıs ǵoy. Toydan keyin mennen sorap júrmesin dep atpan da. Aynura jeńgemiz shıqtı da, eń jaqsı araq iship toydı buzǵan miymanǵa 10 million úsh tarap dedi. Onı da toydıń basında aytıp qoy dedi. Mine, Allaǵa sansız shúkirler bolsın, usı kúnge jetkizgen. Allaǵa sansız shúkirler bolsın, mine, jas úlken aǵalarımız, anajanlarımız duwaǵa qol ashıp atır. Stol átirapındaǵı biz, jas kishiler, húrmet-izzet bildirip, qol shapatlap, xoshametlep otırayıq, aǵayinler. Jas úlken aǵalarımızdan jáne bir jaqsı toy tilekleri boladı. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mına apamızdıń 80ge shıqqanın belgilep hám aqlıǵınıń súnnet toyın berip atqan eken. Qudayım so apamızdıń jasına jas qosılsın. Mına balamızdıń ómiri uzaq bolsın. Endi erteń úylengen toylarında qatnasa ber. Hámmeniń úyinde toy bola bergey. Hámmege jetkersin. Raxmet. Aǵamızdıń duwayı tilek pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Kúyew degen 100 jıllıq, quda degen 1000 jıllıq degen gáp bekar aytpaǵan. Toydıń qutlı miymanı xat basında sanalar deydi. Quda aǵamızdan bir jaqsı toy tileklerin esitemiz, marhamat. Al, búgingi toylar oń bolsın. Minekey, qudaǵayımız 80ge shıǵıp bári, 80 jıllıǵı oń bolsın. Sol balamız súnnet etip, súnnet toyın qutlı bolsın. Hámme usınday jaqsı kúnlerde toylarda kóriseyik. Raxmet, aǵajan, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Tuwısqan degen jaqsı ǵoy, usındayda keregi, jetpes jerin jetkizip, qol kómegin beredi. Búgin toyǵa kelipti, bar járdemin beripti jas úlken tuwısqan aǵamızdan bir jaqsı toy tilekleri, marhamat. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, aǵayinler, quda-qudaǵaylar. Búgin mine jeńgemiz Gúlparshın qaharman ana 12 perzentti dúnyaǵa keltirip, tárbiyalap, xalıq qatarına qosıp, hámme mına úlken toy, 80 jasqa shıqqan tuwılǵan kúnin belgilep, toy berip atqan eken, toyı qutlı bolsın. Ómir jası bekkem bolsın, densawlıǵı bekkem bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Hámmeniń shańaraǵına usınday quwanısh tileymen, jáne buǵan qosımsha mine balamız Quwandıqtıń qolın hadallap toy berip atqan eken. O balamız da úlken azamat bolsın. Sonıń quwanıshların kórgendey hámmege densawlıq, toyların kórgendey ómir quwanısh bere bersin, mınaw dep. Toy toyǵa ulasa bersin. Raxmet, aǵalarımızdıń aytqan duwa tilek pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Jas úlkenlerimiz sıylı orınlarımızǵa jayǵastırayıq. Toy iyeleri, mine, jas úlken aǵalarımız bir tilek bolıp atır. Aha. Mine, aǵalarımız jaqsı duwa tilek pátiyaların berdi. Endi anajanlarımızǵa júzleneyik. Shabıtlanıp analarǵa aq tilegim, jıl 12 ay, 365 kún analarımız aman bolsın dep tiledim. Ana emes pe bizlerdi baǵatuǵın, awzıńa ıssı nan men sarı maydı jaǵatuǵın? Ana emes pe qushaǵında kóteretin, oylaǵan ármanıńa jetkeretin? Ana emes pe bul ómirde qátelesseń, durısıńdı aytıp, tuwrı sóz ben jazalaytın? Eger de bul dúnyadan erte ketseń, sol ana bas ushıńda turıp azalaytın. Hesh qashan anańızdı qapa qılmań. Ana altın, ana gózzal, ana baxıt, analardıń mıyıq tartıp bir kúlgeni, aq perishteler meniń ushın jannan artıq. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın degenler, ózleriniń anaların qattı húrmet etip sıylaytınlar, qol shapalaqların urıp qoyamız. Raxmet. Kimnen baslaymız? Keshemizdiń krasavicaları, anajanlarımızdan bir jaqsı toy tilekleri. Marhamat. Áwelen bir assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, toyımızdıń húrmetli miymanları. Búgin endi Shımbayǵa toylap kelip qaldıq. Ájapamızdıń Qudayım 80 jası qutlı bolǵay. Hám qudaǵay, hám ájapam meniń. Qudayım balalarınıń aldında aman bolǵay. Usı ósirgen ul-qızlarınıń qızıǵın kórip júre beriwin nesip etkey. Mına balamız, qızımız hám birinshi klassqa barıp atır deydi. Qudayım sátli bolǵay oqıwları, qádemleri qutlı bolǵay. Mına balamızdıń bolsa súnnet toyı bolıp atır eken. Usı balamız úlken jigit bolǵay. Keleshekte joqarı oqıw orınlarına kirip, hár bir waqıt ata-anasın quwandırıp júre bergey. Hár waqıt usı Shımbayǵa kelsek, jaqsı kúnge toylarǵa keleyik. Jaqsı kúnler kórise bereyik, toylarıńız toyǵa ulassın. Kewilli ótsin, qol shappatlarıńızdı ayamań al. Raxmet, apam toydı basqarıp keteyin dep edi ǵo, tamadı bolıp. Ay, raxmet, bir qol shapalaqlar bolsın. Anamızdıń duwa tilek pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Iyninde appaq jawlıǵı, ele bekkem densawlıǵı, kóbeye bersin ilayım, aqlıǵı menen shawlıǵı. Jas úlken anamızdan bir jaqsı toy tilekleri. Marhamat. Assalawma áleykum, aǵayinler, tuwısqanlar, usı dástúrxan dógeregindegi mına stolda otırǵanlar hámmesi búgin quwanıshqa bólenip kelip otırǵan eken. Minekey, abısınımnıń 80 jıllıǵı, mına aqlıǵınıń súnnet toyları oń bolsın, ómirleri uzaq bolsın, nesiybeleri mol bolsın, o dúnyań, bu dúnyasın abat qılǵaysań, Alla, usınıń izine ergesip, izin basıp júre bergeymiz, izbasar bolıp, quwanıshqa bólenip, toylar toylarǵa ulassın, baxıtlı bolsın. Raxmet, anamızdıń duwa tilek pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Jas úlkenlerimiz qayda? Jas úlkenlerimiz jibereyik. Jas úlken birinshi apalarımız. Qudaǵaysız ba? Aynuranıń maması ma? Men podrujkası shıǵar dep turman ǵo baǵanaǵıdan beri. Oy, bir qol shapalaq bolsın. Qudaǵay apamız, mine, aq qursaq anamızdan bir jaqsı toy tilekleri, marhamat. Mine, búgingi mına qızımızdıń, balamızdıń, mine, eń quwanıshlı kúni. Minekey, apamız hám, qudaǵay apamız hám, mine, 80 jasqa shıǵıp atır. Qudayım jasına jas qosılsın, aldımızda aman bolsın. Mına súnnet etken balamız hám úlken jigit bolsın. Aysulıw qızımız hám oqıwǵa barıp atır eken. Qudayım sol oqıwlarda jaqsı tabıslar bolsın. Qudayım usı shańaraqqa eń jaqsı tileklerim kóp. Qudayım toylar toylarǵa ulasa bersin. Kelgen qáwim bárińizge toy toyday bolsın. Hámmeńiz kewilli otırıńlar. Bir qol shapalaq, xoshametler bolsın. Qudaǵay apamızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Jas úlkenlerimiz keleyik. Marhamat, bir jaqsı toy tilekleri. Mine, assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Minekey, búgin apamızdıń 80 jıllıq yubileyin, mına balamızdıń súnnet etip, musılman qılıp atırǵan eken. Toylar toylarǵa ulassın, Qudayım. Apamız aldımızda aman bolıp, solardıń bala, ul-qızlarınıń ráhátin, qızıǵın kórip júre bergey. Mına balamız hám úlken jigit bolǵay, ómir jası uzaq bolǵay. So qızıqların, ráhátlerin ata-anası kóre bergey. Hámmege usınday toy tilekler, jaqsı tilekler tileymen. Raxmet, anajan, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Jaslayınan nur hayatın sınaǵa, anasınıń ornı bólek balaǵa, ómir sıylap, tún uyqısın tórt bólgen jan ananı umıtıwǵa bola ma deydi. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın. Aytamız ba? Solay ma? Jas úlkenlerimiz boldıq ǵoy, ya, anajanlarımız, ya? Jawatlılar bar ma? Jas úlkenlerimiz. O, mine, qudaǵay apamız baslap berip atır. Toydıń kórki podarki, shaydıń kórki zavarki, jaydıń kórki malyarki, traktordıń kórki solyarki deydi ǵoy. Mine, qudaǵay apamızdı. Oy, mine. Mine, Nurımbet aǵamız Gúlparshın anamızdıń shańaraǵınan jas úlken aǵalarımız, quda aǵalarımızǵa zil-zil shapanlar, qımbat bahalı tureckiy kurtkiler. Biziń qaraqalpaq xalqında hámme zat qalsa da, usı tawar shúberek degen qalmaydı ǵo. Analarımızǵa sarpayları. Qudaǵay apamız, keleyik ortamızǵa. Oy, mine. Mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon Quwandıq balamız qayda? Mine, Aman aǵamızǵa tureckiy qımbat bahalı kostyum shalbar. Mine, Aysulıw qızımızǵa. Oy, mine. Aysulıw qızımızǵa toy sawǵaları. Oy, mine, qudaǵay apalarımızǵa tureckiy qımbat shubalar jawılıp atır. Aynura jeńge, mına apamızdıń tawar shúbereklerin alıp turayıq. Apamız tawar shúberekke bólenip qaldı ǵoy. Mına dayısınıń sawǵası ma? Quwandıqtı ákeleyik. Quwandıq qayda? Aqshanı alıp bolıp qashıp ketpedi me bazarǵa qaray? Keleyik. Esingdami u devor? Hali hamon yodimda. Qolgin deding yonimda. Aynura jeńgemizdiń ájapaları, tuwǵan-tuwısqanlarınıń sawǵa-salamları, toy sawǵaları jawılıp atır, aǵayinler. Sıy-sıyapatları, oy, raxmet. Eslatadi sevgimizni ak Jiguli, qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan u guli. Raxmet. Muzaffar restoranımızdıń miyrimli aspazlarınıń miyrimli qolları menen tayarlanǵan dúnya júzinde birinshi orında turatuǵın as taǵamları, palaw taǵamları aldıńızǵa tartılıp atır. Bárshe sıylı miymanlarımızǵa as bolsın dep qalamız. Tilek ayttıq, qosıq ayttıq, endi qayttıq dep qaytıp ketpeymiz, aǵayinler. Ekinshi as taǵamlarımız bar eken, az-maz waqıtlardan keyin tartıladı, aǵayinler. Boldıq pa? Awa, bir estelikler ushın súwretlerge túsip bereyik. Fotograf jigitlerimiz, estelikler ushın. Oy, mine. Aysulıw qızımız. Temir tulparları. Sulıw qızımız hám de Quwandıq balamızdıń dayılarınıń sawǵa-salamları, temir tulparları, dayı ata, dayı apalarına raxmet, Alla razı bolsın. Endi Aman aǵamızdıń tuwǵan-tuwısqanların, bárshe Nurımbet aǵamız, Gúlparshın anamızdıń ul-qızları, kelinleri, aqlıqları, shawlıqları ortamızǵa keleyik. Jas úlkenlerimiz, Aman aǵamızdıń bárshe tuwǵan-tuwısqanları, ájapa-jezdeleri, aǵaları. Bayram aǵa, keleyik, jas úlkenler. Aman aǵamızdıń tuwǵan-tuwısqanları, jas úlkenleri anamızdı búgingi toyları menen qutlıqlap qoyadı. Oy, mine, quda aǵalarımız, qudaǵay apalarımız, raxmet, Alla razı bolsın. Mehriban aqlıq qızınıń qudaları, mine. Anamızǵa sawǵa salamları, toy sawǵaların jawıp atır. Operator jigitlerimiz túsirip turıptı, aǵayinler. Raxmet, quda aǵalarımız, qudaǵay apalarımızǵa Alla razı bolsın. Qudalardıń qádemleri qutlı qádem bolsın. Keleyik, marhamat. Toy sawǵaların tapsırıp atır. Raxmet, Alla razı bolsın. Anamızdıń ústindegi kiyimlerin alıp qoyayıq, ya? Jawǵan sawǵaların alıp turayıq. Mına jeńgelerimiz, anamız qısıǵıp qalmasın. Zaldıń ishi ıssı, aǵayinler. Endi tuwǵan-tuwısqanları, Aman aǵamızdıń jas úlkeninen aǵaları, jeńgeleri, ájapa-jezdeleri, inileri, bárshe tuwǵan-tuwısqanlar keleyikshi, iltimas. Jas úlkenlerimiz keleyik. Mine, Nurımbet aǵamız, Gúlparshın anamızdıń ulları, qızları, kelinleri, kúyew balaları, aqlıqları, shawlıqları, jas úlkenlerimiz jıynalayıq. Xalqımızda jaqsı danalıq gáp bar, ózbek xalqında. Waqtıń ketti, baxtıń ketti deydi, aǵayinler. Óz waqtımızdı ózlerimiz almayıq. Jas úlkenlerimiz keldik pa? Bárimiz jıynalıp boldıq pa? Azamat aǵamız qayda? Azamat aǵa, keleyik. Mına Nurımbet aǵamızdıń balasısań ba? Kel berman onda. Ay, raxmet. Aǵalarımız keleyik, ájapalarımız keleyik. Mine, Qazaqstan Respublikası Almatı qalasınan Venera ashpamız, Salamat aǵamız toyları menen qutlıqlap atır. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın dep jaqsı tileklerin bildirip atır. Bir jas úlken aǵamızdan eki aǵa aytsa, ya? Sodan keyin bir-eki apamız aytsa bola ma? Qalǵanlar sol tilekke qosılsaq, waqıttı alıp tura bermey. Toy qızıqları, toydıń házir viktorina oyınları bar. Ele, mine, Shımbay Disney Show, animatorlar bar. Jas úlkenlerimizden bir-eki adam aytayıq. Sosın apalarımızdan eki, jeńgemizden toy tileklerin bildireyik. Marhamat. Kim baslap beredi? Bayram aǵa, ózińiz baslaysız ba? Marhamat. Al, mına áziz miymanlar, mına esitilip tur ma? Mına anamızdıń mına 80 jıllıǵına kelip otırsız, mına balamızdıń súnnet toyına. Raxmet hámmeńizge, hámme waqıtta sol toylarda kóriseyik. Mına anamız, áytewir, aldımızda usıytip júre bergey. Ómiri uzaq bolsın, hámme waqıtta usı kempirimizdi kóreyik, quwanıp júre bergeymiz hámme waqıtta. Apa, ana, saw bolıń, aman bolıń. Jas úlken aǵamız keleyik. Marhamat. Bir jaqsı toy tilekleri. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, aǵayin, tuwısqan, jora-joldas. Mine, búgin bizlerdiń semyamızdaǵı toyǵa kelip atqan ekensiz, bárińizge raxmet. Mine, ájemizdiń 80 jası ózine qutlı bolsın, jasına jas qosılsın, densawlıǵı bekem bolıp, awırmay, sırqamay aldımızda aman júrsin. Mına Amannıń balası Quwandıqtıń da búgin súnnet etilip atırǵan toyı oń bolsın. Aldımızda aman júrip, oynap kúlip, úlken jigit bolsın. Basqa da quwanıshların kóre bereyik. Usı bárińizge úylerińizde toy bolsın. Awırmań, sırqamań, aman júre beriń. Raxmet. Jas úlken aǵalarımız aytayıq. Marhamat. Assalawma áleykum hámmeńizge. Mine, búgin anamız 80-ge shıǵıp ne bar. Sol densawlıǵı bekkem bolsın. Mına balamızdıń hám súnneti qutlı bolsın. Hámmelerińiz ushın raxmet, sıylap kelgenlerińiz ushın. Aldımızda aman bolsın anamız. Raxmet. Raxmet, aǵajan. Jas úlkenimiz keleyik. Mine, apamız bárshe balalarım aytsın dep atır. Bir jaqsı toy tilekleri. Al, húrmetli qonaqlar, mına Quwandıq balamız sebep súnnet toyı kelip otır sıylap, bárińizge de raxmet, kewillerińizge bersin. Mına tuwǵan anamızdıń 80 jıllıǵı da Aldımızda aman júrsin hámme waqıt. Qudayım, ómir jası ele de uzaǵıraq bolsın. Usı kelip otırǵan hámme qonaqlarǵa tilegim, sizlerdiń úylerińizde de jaqsı toylar bola bersin usınday. Raxmet, aǵalarımızdıń duwa tilek, pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Azamat aǵamız keleyik, bir jaqsı toy tilekleri. Raxmet. Assalawma áleykum hámmege. Toylar toylarǵa ulassın. Bárshe qonaqlardıń húrmet. Jaqsı. Anamızdıń densawlıǵı bekkem bolsın. Sol sıylap kelgenlerdiń hámmesiniń úyinde jaqsı kúnler kóp bolsın. Sol 80 jası ilayım qutlı bolsın. Mına súnnet etip atqan balamız hám úlken jigit bolsın. Ne qıl deymiz? Búgingi toyǵa kelgenlerdiń hámmesine 80 jas tileymiz, keminde. Hámmege keminde 80 jas. Raxmet, aǵamızdıń duwa tilek, pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Gúlnara ájapamızdan bir jaqsı toy tilekleri, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, búgin anamızdıń 80 jıllıǵına kelip otırsız. Hámmeńizge raxmet. Anajanım, 80 jasıńız qutlı bolsın. Aldımızda aman-saw, hámiyshe usınday bolıp júre bergeysiz, awırmaǵaysız. Densawlıǵıńız mıqlı bolǵay. Toylar toyǵa ulassın. Hámiyshe aǵayin-tuwǵan toy dep kele bergeysiz. Hámmege usı 80 jastı men de tilep qalaman. Jasına jas qosıla bergey. Raxmet. Waqtımızǵa mine jas úlken aǵalarımız, anajanlarımız aman bolsın. Azǵantay podarkimiz bar edi, jańa Almatıda qızı bar, Venera, kele alǵan joq. Podarkisi bar, sonı tapsırıwǵa ruxsat etseńiz. Salamat aǵamız Venera ájapamızdıń, mine, Qazaqstan Respublikası Almatı qalasınan búgingi toyları menen qutlıqlap atır. Raxmet. Qus kibi ulların qorǵawshı pana, aq kóńil, aq niyetli bawırman ana. Ómirde jaqınıń kim dep sorasa, aytar edim, ázizdur, ázizdur ana. Muzday besik tayanıp háyyiwler ayttıń, alıs saparǵa shıqsam saǵınıp qayttım. Seni quwansın dep qosıqlar ayttım, súyengen súyenishim anadur ana. Mine, anamızǵa brilliant qaslı altın júzikler salıp atır qollarına. Bir qol shapalaq, xoshametler bolsın, aǵayinler. Raxmet. Kúlki dári deydi, oǵan turaman, lekin kóp kúlki biyhal etpey me? Qayǵıra bilmese birde bir adam, hámme masqarabaz bolıp ketpey me? Doslar, oylanayıq endi bir az-maz. Insan óz anasın umıtsa bolmas. Analar hesh waqıt biywaqıt ólmesin. Jasları 90nan 100ge órlesin. Qız-jawanǵa júzik bergim kelip tur. Jeńgeylerge qızıq bergim kelip tur. Dáwranbek, sen Gúlparshın anańızǵa ne bereseń dep sorasa, júregimdi úzip bergim kelip tur. Jerdegi jánnetlerimiz, analarımız aman bolsın dep bir qol shapalaqların urıp qoyayıq. Mine, ulları, kelinleri, qızları, kúyew balaları, aqlıqları, shawlıqları anamız benen bir estelikler ushın súwretlerge túsip qoyamız. Marhamat. Gúlparshın anamızdıń shańaraǵında toyǵa. Oy, mine, shubalar qımbat bahalı. Aman aǵamızdıń klasslas doslarınıń, jora-joldasları, qurbı-qurdaslarınıń anamızǵa sawǵa salamları. Raxmet, Alla razı bolsın. Oy, raxmet. Xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Muxtar hám de Gúli qurdasınıń atınan, mine, lyustra, ya? Baǵana Aynura jeńgemiz aytıp atırıp edi, ne kerek úyge deseń, kirgen jerge bir ayaq kiyim sheship qoyatın, ózińdi dep bir qaraytın ayna kerek, bufet kerek dep atırıp edi. Mine, как раз. Aman aǵamızdıń jora-joldasları, qurbı-qurdasları, raxmet, Alla razı bolsın. Jigitlerden bir eki jigit tilek aytsaq, ya? Sodan keyin, mine, as taǵamlarımız hám tayın bolıp qaldı dep atır. Eki jigit, eki qurdas aytsaq, bir jaqsı toy tilekleri, marhamat. Assalawma áleykum, toy miymanlar, mine, sebep Aman joramızdıń, mine, Quwandıq balamızdıń qolın hadallap, musılman etip, súnnet toy berip atır. Ilayım, balamız baxıtlı bolsın, taxıtlı bolsın. Mına anamızdıń 80 jası hám ózine oń bolsın. Jasına jas qosıla bersin. Mına oqıwǵa barıp atqan qızımız sol papkası beske tolıp, Mektep tabıslı pitkerip, úlken oqıw orınlarınıń gúwası bola bereyik. Hámme usınday jaqsı niyetlerge jetsin. Al, Aman jora, sol toylarıń oń bolsın. Sol balamız úlken jigit bolsın, anamız aldımızda aman bolsın, jası ózine qutlı bolıp, jasına jas qosıla bersin. Raxmet, jeńgelerimizden bir jaqsı toy tilekleri. Al, mine, Aman, Aynura, búgingi mına apamızdıń 80 jıllıǵı oń bolsın, aldıńızda aman bolsın. Mına musılman qılıp atqan balamız hám aldımızda aman bolsın, úlken azamat jigit bolsın, oń bolsın, toylarıńız toylarǵa ulassın. Toylar oń bolsın, mine, anamızdıń jasına jas qosılsın. Aman, mine, musılman qılıp, qolın hadallap atırsań, Qudayım, usı Quwandıq balamız elge belgili úlken azamat jigit bolsın. Mına Aysulıw qızımız da papkige toy dep atsań, ol hám oń bolsın, dáwletiniń qonaǵı qosıp keledi dep, toyıń toylarǵa ulasa bersin. Ilayım, siziń shańıraqqa kelsek, hámiyshe toy dep kelgeymiz. Raxmet. Ullı insan, ullı shayır Ibrayım ata Yusupovtıń tórtlikleri yadıma kelip ketti. Doslıq gúlshanine megzes bul zaman, kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúzew bolsań, kópdur dos-yaran, doslarıń ishinde bir dostıń bolsın. Doslıǵıńızǵa kóz tiymesin. 82ler, raxmet, Alla razı bolsın. Mine, sawǵa salamların tapsırıwǵa ruxsat etemiz. Estelikler ushın súwretlerge túsip qoyamız, 82ler. Aman aǵamızdıń bárshe klasslas jora-joldasları, qurbı-qurdasları. Marhamat, ortamızǵa kishkene balalarımız, qızlarımızdı shaqıramız. Kel, sawǵa beremiz házir. Oy, mine. Ay, molodec. Kishkene balalarımız, qızlarımızdı ortamızǵa jiberemiz, húrmetli ata-analar. Muzaffar restoranımızdıń ekinshi as taǵamları tartılıp atır. Kishkene balalarımızdı ortaǵa jibereyik. Ózlerińiz arqayın as taǵamlarımızdan dám tatıń. As taǵamlarımız, shay-suwlarımızdan alıp otırıń. Bolǵanı ma? Kishkene balalarımız, keleyik mına qızlarımız. Oy, mine, krasavicalar. Keliń. Boldı. Azı taqmaq aytıp beredi, sawǵa ala beredi, ya? Keleyik, mına kishkene qızlarımız. Kel, kel, kel. Sawǵa alıp qaytsań, kel. Oy, raxmet, kel. Mine, Quwandıq balamız hám de Aysulıw qızımızdıń toyında kóplegen sawǵalar alıp qoyǵan. Mine. Házir keleyik, mına balalar, sawǵa berip baslaymız. Keliń. Kel, sawǵa beremiz. Kel, mına bala, kel, sawǵa alıp qaytasań. Mashın bar. Oy, mine, shaxmat, shashka bar, top bar. Házir men sizlerge soraw beremen, kimge tiyisli bolsa, men dep juwap beresiz, yaqshı ma? Búgin toyǵa kim maması menen keldi? Mına qızǵa bershi. Yaq, men dep baqıramız, yaqshı ma? O, mine, top. Raxmet. Mına qız shaqqan edi. Kim toyǵa papası menen keldi? Mına qız. Mına qızǵa bershi. Oy, molodec. Aha. Kimniń toyda banan jegisi kelip tur? O, mına bala. Rasın aytıp tur. Banan jegim kelip tur deydi. O, mine, mashın. Kimniń papası mamasınan qorqadı? Mına aq kókirek sattı ǵoy mınaw. Papasın satıp jiberdi. Aha. Kimniń maması toyda kóp araq ishedi? O, mına. Ber. Oy, наглый jiberip tur ǵoy mınalar. Raxmet. Endi taqmaq yadlap kelgenler bar ma? Watan tuwralı, ana tuwralı, marhamat, aytamız. Taqmaq. Ayta ber, qálegen. Klassta tazalıq aǵzası, oqıwshı qızdıń tazası. Patas bolsa kimde-kim, keledi soǵan ızası. Raxmet, qol shapalaqlar bereyik jeńge. Sawǵasın berip tura ber. Oy, molodec. Ishte biraq top penen oynamaymız, yaqshı ma? Basqa kimde bar taqmaq? O, mine, ayt. Altın gúzde aralıssam el baǵım, kewilimiz gúlin qaǵar nur saǵım. Jer baylıǵı tárezige taratqan gúz, hár máwsimniń basım seniń salmaǵıń. Raxmet. Sawǵalar bereyik. Mine, apamız. Mına, apa, siz hám oyınǵa shıǵıp atırsız ba? Házilshek apamız eken. Kim bar basqa? Taqmaq. Watan tuwralı, ana tuwralı, kempir apa tuwralı ayt. Bıyıl 5-ke tolaman. Bıyıl 5-ke tolaman. Apam menen bolaman. Apam menen bolaman. Kóz áynegin, tayaǵın. Kóz áyne. ákep qoyaman. Kasına ákep qoyaman. Oy, raxmet. Mına balalarımızdıń bárine sawǵaların tarqatayıq. Jeńgelerimiz, sawǵalardı tarqatayıq balalardıń bárine. Balalardıń bárine sawǵaların tarqatamız. Aha. Oy, mine. Sawǵalardı bereyik. Aha, molodec. Hámmeni usınday toyǵa jetkizsin. Perzent ómir gúli, ómir shıraǵı. Baxtımızǵa perzentlerimiz aman bolsın. Keleshegimiz. Endi toqtap turayıq, sawǵa. Oy, mine, pensiya tarqatqanday boldı ǵoy. Úydegilerge de abatqan joqsız ba sizler? Raxmet. Boldı ma? Raxmet. Boldı. Hámme endi óziniń maması menen papasınıń qollarınan ustap alamız. Kettik. Juǵıramız. Hámme óziniń maması menen papasınıń qollarınan ustap alamız. Boldı, boldı. Endi jas úlkenlerdiń sawǵasın alıp keleyik. Aynura jeńge, jas úlkenlerdiń sawǵasın alıp keleyik. Ázizler, ortada meyli ol apalarımız bolsa da, ashpalarımız bolsa da, dayı, bóle, jiyen qızlar bolsa da, qońsılar bolsa da, viktorina oyınlarına mirát etemiz. Keleyik. Qımbat bahalı sawǵalar. Mına stolshiktiń ústine qoyıp bershi. Ya? Aha. Kim bar? Qońsılar qayda otır? Qońsılar ma? Oy, molodec, mine. Alıstaǵı arbaldan jaqındaǵı qońsıń artıq deydi. Qurdaslardan kim bar? Mına sawǵalardı salıp bereyik ústine. Oy, mine. Qońsılardan kim bar? Shıqtı, úshew. Taǵı. Apalar bolsa, Gúlbahar apa kelse. Gúlbahar apa, klasstıń qızı. Kel. Kel. Qurı kelip, qurı qaytpaymız, Sandırıshqay, sawǵa alıp qaytamız. Mine, Aman aǵamız, Aynura jeńgemiz qımbat bahalı sawǵalar ákelip qoyılǵan. Hayal-qızlar. Aha. Pasport degen jerde jınısı degende hayal degen jazıw bolsa shıǵa bersin. Erkekler otıra bersin. Keleyik, apam ba? Kel, apa. Apa kelip boldı ǵo, уже júre jaqpız ǵo. Bir adam kelse. Awa, mashindı xotlap qoyıppız qızdırıp. Keleyik. Bir toydıń qızıǵı ǵoy, aǵayinler. Ukrainaǵa urısqa shaqırıp atqan joqpız. Ya voenkomattan shaqırıp turǵan joqpız. Tek hayal-qızlar ózleri oynap jarısıp, házillesip oyın ótkizemiz. Qurdaslar bar ma? Kel. Oy, sawǵa, sawǵa alıp qaytayıq. Taǵı bolǵanı ma bir qurdas sonsha? Kel. Oy, janım, molodec ma. Kel. Kel. Sizlerdiki jaqsı eken, ya, ekewin jiberip, ózińiz arqayın iship-jep, xızmet bolsa usı ekewi biysharalar. Oy, raxmet. Dayılardan bar ma? Bólelerden, jiyenlerden, qudashalardan. Oy, áne, áne, áne dep otıra beredi. Oy, raxmet. Tanısıp alamız. Atıńız? Zulfiya. Toyǵa qanday jaqınbız? Kelinmen. Kelini Zulfiya, qol shapalaqlar bolsın. Qaraqalpaqtıń Tumaristey márt qızları. Raxmet. Atım Gúlbahar, Gúlparshın ashpam tuwısqan sińlisimen. Apamızdıń sińlileri, qol shapalaq. Aha. Gúlzar, Gúlparshın ashpam kishkentay sińlisimen. Gúlparshın apamızdıń sińlileri. Oy, raxmet. Amannıń qońsılarımız, Shiyringúl atım. Shiyringúl, qońsılar qayda? O, apalar, hu dep qıshqırıp qoyıń qońsılarǵa. Men hám qońsısı, Shiyrin. Shiyrin, Shiyrin bir, Shiyrin eki. Terminator bir, Terminator eki. Aha. Atım Baǵila, qońsısı bizler. Qońsılar, молодцы! Azima, qońsısı. Qońsılar, отлично. Usı úydiń apası 80-ge shıǵıp atqan. Sátli kelini bar, Gúlzada degen, sonıń eń kishkentay sińlisi, qudasha. Ne ayttıń sen ózi? Qudasha, eń keyingi, sátli kelinniń eń keyingi sińlisimen da. Aha, sátli kelinniń sińlisi, qudasha. Oy, молодец, sonı aytsa, kindik sheshesiniń, qáynisiniń, inisiniń, velosiped satqan qońsısınıń dey bermey. Kettik. Atım Rano, Aynuranıń jiyeni. Aynura jeńgemizdiń jiyenleri. Oy, молодец. Atım Raya, Aynuranıń sińlisimen. Qudasha sińlisi, aha. Amannıń qurdası Nasiba. Qurdası Nasiba. Daram. Dilaram qurdası, bir qol shapalaq, xoshametler bolsın. Endi toy iyeleri Aman aǵamız, Aynura jeńgemiz qayda? Tursız ǵoy, ya? Endi kompliment aytamız Aman aǵamızǵa. Men mına jerde mına ashpamnan bir hárip sorayınshı, ózińizge unaytın bir hárip. M. M. Aman aǵamız, M-dan keletin kompliment. Kettik. Мужественный. А? Мужественный. Oy, молодец. Мощный. Мощный. Aha. Молодцы. Молодцы. Мощный, молодцы. Ekewi bir zat ǵoy. Aman aǵa kelip tur. Kim dos, kim dushpan bileseń házir. M. Maqtanshaq Amanday. Jezde maqtanshaq deydi. Oy, oy. Mınaw dos pa, dushpan ba ózi? Miyrimli. Miyrimli. Aman. Мощный aytıldı. Miyrimli. Miyrimli aytıldı. M-dan, M-dan aqıllı dep turǵan nesi? Kóp ǵoy. Ayt. Bir aytayın. Bir sawǵa bereyikshi. Raxmet, mınaw ushtı ǵoy уже. Bir, eki, úsh. Mına qońsılarǵa raxmet. Otıra ber. Aha. Menmen. Menmen. Kettik. Молодцы. Молодцы aytıldı. Aytılǵan joq. Mına qız ayttı ǵoy, jasıl kiyimde. Sen usı toyda miynetkesh boladı. Miyrim-muhabbatlı. Miyrim-muhabbatlı. Mıqlı. Mıqlı. Мужик. Мужик. Oy, молодец. Miyrimsiz. Mınaw dos pa, dushpan ba? Miyrimsiz degen nesi, qaraǵım-aw. Endi Aynura jeńgemizge kompliment. Apa, qanday hárip unaydı sizge? A. A. Aynura jeńgemiz. Aqıllı. Qanday? Aqıllı. Aqıllı. Aha. Aq bozlaq. Aq bozat. Sulıw. Aha. Appaq. Appaq. Aha. Ádep-ikramlı. Ádep-ikramlı. Aha. Aqıllı aytıldı. Aytılǵan joq. Sen negizi usı Muzaffar toyxanasında tursań ba házir zaldıń ishinde? Mına jaqta aytıldı ǵo. Ne edi? Ádepli aytıldı, ya? Aq kókirek. Aq kókirek, aha. Aybatlı. Aybatlı. Kishem aybatlı ma? Kettik. Aqmaq? Oy, mınaw parod qıldı ǵoy. Ketti. Ádemi. Ádemi, aha. Qanday? Aynura jeńgemiz. A. Qanday? Joq. Áy, qoyshı, boldı. Poezd ketip qaldı ma? Úydiń ishine sálem aytıń. Aynura jeńgemiz. Altınday. Altın insan. Aha. Aynura jeńgemiz. A. Особая. Особый. O, ya, raxmet. Tórtew, segiz, 10 qatnasıwshı qaldıq. Bir-birimizdiń qolımızdan uslap alayıq. Bir-birimizdiń qolımızdan uslaymız. Mına jeńgemiz ana ashpamnıń qolınan uslap al. Aha. Ortada domalaqlanamız. Apa, kittay gezde «Yolka, yolka» tamasha oynadıq ǵoy, ya? Házir qayttan oynaymız. Jaslıqqa qaytamız. Kimniń kim ekenin biliw degen oyın. Házir DJ qálegen eldiń muzıkasın qoyadı. Soǵan maslasıp oynaymız. Men stop degen gezde muzıka toqtaydı. Ekew desem eki adam, úshew desem úsh adam, tórtew desem tórt adam, birew desem ózińdi óziń qushaqlap qalıwıń kerek. Túsinikli ǵo? Ya? Awa, sol oyın qalmaydı. DJ, muzıka maestro, kettik qáne. Oynaymız. Hey! Atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Opa! Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Stop! Ekew! Ekew! Mına ekewi matematikaǵa joq-aw. Ózi 10 qatnasıwshı. Besew, ekew-ekewden bes komanda boladı. Túsindik ǵoy, DJ, kettik qáne. Shoq-shoǵınan. Opa! Trend! Úshew. Úshew, úshew. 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 Kim? Mına ashpa. E, mına ashpam, siz kettińiz ǵoy keshe. Oy, raxmet, úydiń ishine sálem aytıń. Toǵız qatnasıwshı. Ketti muzıka. Shoq-shoqına. O! Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tórtew! Aha. Bular tek avtobusta orın beredi jas úlkenlerge. Apama bir jaqsı sawǵa bereyinshi. Ma, apa. Oy, raxmet. Raxmet. Segiz qatnasıwshı. Ketti muzıka. Shoq-shoǵınan. Alay oylasıp atır. Hey! Stop. Úshew. Úshew. Sen kettiń ǵoy. Anaw ısırıp jiberdi ǵoy прямо. Ketshi dedi ǵoy прямо. Raxmet, úydiń ishine sálem aytıń. Úydiń ishine sálem aytıń. Altı qatnasıwshı qızıq bolsın. Juwırıp barıp shawıp qaytamız. Bir-bir stolshikten tawıp qaytamız. Ásten, ásten. Bir-bir stolshik. Bir qatar qılıp dizip qoyamız. Aha. Bir-bir stolshik, bir qatar qılıp dizip qoyamız. Aha. Altı stolshik, altı qatnasıwshı. Aha. Ma. DJ qálegen eldiń muzıkasın qoyadı, soǵan maslasıp oynaymız. Stop degen gezde muzıka toqtaydı. Men usı Muzaffar restoranda bar zattı aytaman, ákelip stolshikte otırıwıńız kerek. Túsindik ǵoy? Otıra almay qalǵan adam oyınnan shıǵıp kete beredi. DJ, muzıka ketti. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Hop, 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 sharshama. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń. Stop! Gúlparshın apa toy berse, shaqırǵan jerinen qalma, maǵan kerek alma. Kettik, qáne. Alma. Alma. Otır, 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 otır. Otır, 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 otır. Otır. Qáne. Alma. Mınaw birewdiń jep atqan almasın alıp ketken ǵoy. Ay, raxmet. Túsindik ǵoy. Ya, almalardı ornına qoyamız. Altı qatnasıwshı, bes stolshik, DJ, kettik, qáne. Opa! Intizarı uǵrıńda boldım perwana. Shap, shap! Láligim ıshqıńa saldıń bu jana. Qarasyan ezizim, kelsene yarım. Stop! Mına balalarǵa kerek baqsha, maǵan kerek 100 mıńlıq aqsha. 100 mıńlıq aqsha. 100 mıńlıq aqsha. 50 mıń, 50 mıń bolmaydı. Otır. All right, all right, ladies and gentlemen, welcome to Mr. Zino's Crazy Saxophone. Kim shıǵıp ketti? Siz be? Taba almay qaldıńız ba? Raxmet, úydiń ishine sálem aytıń. Kóreyik, aqshanı tekserip kóreyik. Ras aqsha ma, ótirik aqsha ma? Aha. O, mine. Aha. O, beremen. O, bilemen. O. Qubla qaraymız, qollarımız jayamız, bergen sadaqalarıńız qabıl bolsın. Raxmet, Alla razı bolsın. Sóyt almasań, ala almaysań bulardan. Ay, raxmet, mına ashpam kózi shıǵıp ketti. Mına, birewdiń mal-dúnyası baylıq bolmaydı, aǵayinler, aqshaların qaytarıp beremiz. Bes qatnasıwshı, tórt stolshik, DJ muzıka, kettik, shaqqalasamız. Aspanda turnalar baradı, aylar da jıllarǵa toladı. Jasım 18-ge tolǵanda, balalıǵım artta qaldı. Ana kameranıń bir tisi ketik, bizge kerek mujskoy etik. Mujskoy etik. Mujskoy etik. All right, all right, ladies and gentlemen, welcome to Mr. Zino's Crazy Saxophone. Raxmet. Ma. Mına balanıń ayaq kiyimin sheship tasladı ma? Raxmet, úydiń ishine sálem aytıń. Muzaffar restoranda iyis ózgerdi, aǵayinler. Qaytarıp bereyikshi ayaq kiyimlerin. Neshe waqıttan beri sheshilmegen ǵoy. Úsh qatnasıwshı, eki stolshik. DJ, kettik qáne. Shashıń seniń sulıw, sulıw. Eki qurdas, bir qońsı, ya? Qońsı ǵoy. Aha. Eki stóshik. Búgin anıq toy boladı, qarań. Hop, hop. Shashıń seniń sulıw, sulıw, taram, taram. Oynaǵanda al meniń yaman. Ну, погодиде bar zayıs. Bizge kerek mujskoy qayıs. Ket. Mujskoy qayıs. Oy, молодец. Oy. Ey, biziń kamerashıda neń bar? Oy, молодец. Oy, raxmet. Raxmet. Onıń qayısı kóp waqıttan beri sheshilmegen-aw. Raxmet, úydiń ishine. Remen bergen bratanlardıń dıqqatına. Ornımızdan turmaymız. Ishtan túsip ketip uyat bolıp júrmesin. Raxmet, qısındırmay. Kim jeńse de, Aman aǵamızdıń qurdasları jeńedi. Eki qurdas. Al. Ha? Solay ma? Mına, apa, saǵan. Oy, mına. Ele etikte júr ǵoy mınalar. Ay, raxmet. Eki qurdas. Kim jeńse de, qurdaslar chempion boladı Aman aǵamızdıń toyında. Bir stolshik, DJ, muzıka, kettik qáne. Ahe! Shıp, shıp! Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵım-aw. Aytqan sózleriń qayaǵında, hey! Erterek aytıwǵa. Stop! Juwırıp barıp shawıp qaytamız, bas awırıp ketti. Bir shtuk sigaret tawıp qaytamız. Bir shtuk sigaret. Bir shtuk sigaret. Bir shtuk sigaret. Oy, молодец. Stop. Mınaw eki, ya? Oy, raxmet. Bir shapalaq bolsın qurdaslarǵa. Mine, Aman aǵamızdıń toyında. Mine, ullı shańaraq, Ótemisovlar shańaraǵında Gúlparshın anamızdıń 80 jas toylarında, Aysulıw qızımız hám de Quwandıq qızımızdıń, balamızdıń toylarında Muzaffar restoranımızdıń viktorina oyınlarınıń chempionı, qurdası, atıńız? Nasiba qurdasına bir qol shapalaq, xoshametler bolsın. Oy, raxmet. Birew. Ekew. Raxmet. Raxmet, qurdaslar, raxmet. Alla razı bolsın. Erteń Nasiba jeńgemizdiń úyinde keshki 5te posuda juwıspaq. E, búgin tuwǵan kúni ma? Oy, молодец. Raxmet. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Muzaffar restoranı administraciyası, qalaberdi kelgen bárshe sıylı qonaqlar, ózim atımnan tuwǵan kúnińiz benen qutlıqlayman. Raxmet. Endi, ázizler, gá saz, gá sáwbet deymiz, saz sáwbetke náwbetti beremiz. Bárshe sıylı miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, marhamat. Jeńgemizdiń húrmetine tuwǵan kún iyesi hám de Aman aǵamızdıń bárshe jora-joldasları, qurbı-qurdasları, 82ler, молодцы! 82lerdiń húrmetine saz sáwbetlerimizdi baslandıramız. Sizler menen birge bolǵan Dáwranbek Jumaniyazov. Raxmet, úydiń ishine aytıp barıń. Kettik, saz sáwbetler. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw shaması. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzı edi dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzı edi dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Qáne, 60 qońsılardıń atınan, qáne, marhamat, qáne. Jáne de Qazaqstannan jorası Baqash, Aqshagúl toyıńız benen qutlıqlaydı. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzı Tóreshi Biybixan apamızdıń atınan marhamat. Biybixan apa, toyıńız benen qutlıqlaydı, qáne. Jayqın kóshe qońsılarınıń atınan marhamat, qáne. Tez-tez kelesiz, dım-dım tutar qumarı. Keliń Xiywa gúrmekke, yayrap oynap kúlmekke. Dairesi tak, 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 qayraqları qaq, qaq, qaq. Qarsı uradı qızları, barmaqları shaq, shaq, shaq. Dairesi tak, tak, ey, barmaqları shaq, shaq, ey. Oynamastan ilaj joq, lezgi bolsa, wah, wah, ey. Jigirmeli babaylar oynaydı paka-paka. Awa deydi mamaylar, xosh jaqadı qulaqqa. Kórseń kózge yaqshılı, ústinleri naqıshlı. Ustaları ishlegen tiyshede ka-ka-ka-ka. Keliń Xiywa gúrmekke, qalasına gúrmekke. Dairesi tak, tak, tak. Qáne, Jayqın kóshe qońsıları Biybixan apamızdıń atınan jas úlken apamız, qáne. Dairesi tak, tak, ey, barmaqları shaq, shaq, ey. Oynamastan ilaj joq, lezgi bolsa, wah, wah, ey. Miyman bolıń arqayın, Xorezmdi bilmepsiz. Gúmme bárek yemepsiz, bu dúnyaǵa kelmepsiz. Shıbıt ashıq janı, hár bir insannıń janı. Nurlıbaydıń baǵına háli siz bir kirmepsiz. Keliń Xiywa gúrmekke, yayrap oynap kúlmekke. Dairesi tak, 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 qayraqları qaq, qaq. Qarsı uradı qızları, barmaqları shaq, shaq, shaq. Dairesi tak, tak, ey, barmaqları shaq, shaq, ey. Oynamastan ilaj joq, lezgi bolsa, wah, wah, ey. Marhamat, jáne de Tashkennen marhamat, qáne. Esen aǵanıń qudası Marat aǵamızdıń atınan qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, qáne. Bárshe miymanlarımızdı, shoq-shoq jeńgelerimiz, apalarımız, aǵalarımız, qáne, marhamat. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay. Qáne, Jayqın kóshe qońsılarına kim aladı shógena deydi, qáne, marhamat. Ortada priz bar dep atır, ala beremiz. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Qáne, Esen aǵanıń qudası Marat aǵamız, qáne, Tashkennen Marat aǵamız toyıńız benen qutlıqlaydı, qáne, marhamat. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey. Shógenanı ya, kim aladı, kim aladı shógenanı ya? Men alaman, men alaman shógenanı ya. Davramizda go'zallar, Shahizod o'ynar jonim. Davramizda go'zallar. shúygenani ya. Men alaman, men alaman shúygenani ya. Kim aladı, kim aladı shúygenani ya. Men alaman. Ey, raxmet. Marhamat, jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Qáne, qońsısı Xalıqnazar aǵamızdıń atınan qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, qáne. Qáne, anamızdıń tuwılǵan kúni menen qońsısı Xalıqnazar aǵamız qutlıqlaydı, qáne, marhamat. Ahey, hop! Kamalap tolǵan aydın, júzińe bir tanıyman. Qalam bilan chizǵandin, qashıńa bir tanıyman. Altı ájdar ilamdin, sochıńa bir tanıyman. Inji marjon tergandin, tishińe bir tanıyman. Seni óziń bir yana, meni ózim bir yana. Seni óziń bir yana, meni ózim bir yana. Ishqińda óler boldım, nazlı qız yana, yana, ey. Shúygenani ya. Kim aladı shúgeni, qáne, ortada priz bar dep atırıptı, marhamat. Davranımızda go'zallar, shahrizor o'ynar jonim. Davranımızda go'zallar, shahrizor o'ynar jonim. Shunday go'zal zamonda jonginam, sevgimizga bir bo'lsin. Shunday go'zal zamonda jonginam, sevgimizga bir bo'lsin. Kim aladı, kim aladı shúygenani ya? Men alaman, men alaman shúygenani ya. Kim aladı, kim aladı shúygenani ya? Men alaman, men alaman shúygenani ya. Yulduzlarga qarasam, o'ylayman jonim seni. Yulduzlarga qarasam, o'ylayman jonim seni. O'ylayman-u jonginam men seni. Qo'shig'imni kuylayman. Ey, raxmet. Jáne de marhamat, Almatıdan Quwanısh Zuxranıń atınan Amannıń jorası Dáwlet Quwanısh Zuxra toyıńız benen qutlıqlaydı. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Qáne, Amannıń jorası Dáwlet Kámilanıń atınan, Almatıdan Quwanısh Zuxranıń atınan. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Jáne de marhamat, qáne, sorawlar boyınsha usı qosıqtı povtor soranıp atır, qáne, marhamat, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Gúl alajaq, sawshı salajaq, úyime. Qáne, Sadıq aǵanıń murındıq balaları, murındıq qızlarınıń atınan Begdiyar Gúlaydanıń atınan marhamat. Begdiyar Gúlayda toyıńız benen qutlıqlaydı. Marhamat, oyın-zawıqlarımızǵa. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram. Oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram. Oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan jiyedey. Zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Júziń pisip turǵan-aw jiyedey. Zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Qáne, Sadıq aǵanıń murındıq balaları, murındıq qızlarınıń atınan Begdiyar Gúlaydanıń atınan marhamat. Mine endi ahwalıma qara, qara. Sen bolmasań qara júrek jara, jara. Sulıw etip shashlarıńdı tara. Qaramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara. Sen bolmasań qara júrek jara, jara. Sulıw etip shashlarıńdı tara. Qaramasań boldı endi bara, bara. Júziń pisip turǵan jiyedey. Zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Júziń pisip turǵan-aw jiyedey. Zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw. Sen qaramasań yarım, biraq birde-aw. Jáne de marhamat, qáne, Amannıń jorası Dáwlet Kámilanıń atınan, qáne, Dáwlet Kámila toyıńız benen qutlıqlaydı. Almatıǵa. Bilesiz, doslarım kóp Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tanc oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Qáne, Amannıń jorası Dáwlet Kámilanıń atınan, qáne, Dáwlet Kámila toyıńız benen qutlıqlaydı. Dostımnıń bilinedi saǵınarı. Dos penen ómiriniń baǵı barı. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Qáne, Sadıq aǵanıń bajası Elmurat aǵamız Palzada apamızdıń atınan qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, qáne. Bajası Elmurat aǵamız Palzada apamız toyıńız benen qutlıqlaydı. Sál lázgi bul qızman, qızıshman birden, birden. Sál lázgi bul qızman, qızıshman birden, birden. Lázgini lázgiden oynań, lázgini lázgiden oynań. Kar súriw hárdem, hárdem, kar súriw bárdem, hárdem, ey. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Ishtek. Waha, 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 ey. emas bul, lakerda kishtak emas bul. Qarsı urıń birden, birden, qarsı urıń hárdem, hárdem. Aha, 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 hey! Waha, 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 hey! Aha, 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 ishtek! Waha, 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 hey! Lezgi lezzet degeni, tana izzet degeni. Lezgi lezzet degeni, oy-ay, tana izzet degeni. Janım hezzet degeni, oynap hezzet degeni. Qarsı urıp hárdem, hárdem, hár kime birdem, birdem. Aha, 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 waha, waha, waha. Aha, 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 ishtek. Waha, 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 hey, waha, hey. Qáne, Sadıq aǵanıń bajası Elmurat aǵamız, Balzada apamızdıń atınan. Ah dedim, lezgi dedim, chiqqan bu bize dedim. Ah dedim, lezgi dedim, chiqqan bu bize dedim. Qarań bu gúze dedim, qarań bu gúze dedim. Qarsı urıń birden, birden, qarsı urıń hárdem, hárdem. Aha, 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 hey! Waha, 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 hey! Aha, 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 ishtek! Waha, waha, waha! Aha, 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 hey! Waha, waha, waha! Aha, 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 ishtek! Waha, waha, waha! Aha, aha, aha! Waha, waha, waha! Aha, aha, aha! Jáne de marhamat, jora-joldaslar, qáne, Bahadır Ibrayimovtıń atınan jáne de Marat jorasınıń atınan qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Qáne, Bahadır Ibrayım jorası, qáne, Marat jorasınıń atınan. Házir Aqtawdıń balası sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw shaması. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Az edi dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagram. Qáne, Murat jáne de Bahadır joralardıń atınan marhamat. Aqtawda, Aqtawda, arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, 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 arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, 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 arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, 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 arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Ikki qumni o'rtasi, bordir Xiva qalasi. Kecha-kunduz tinmaydi, ey, Komiljonni navosi. Mag'ribu mashriqqa yetar lazgisini sadosi. Bu ulusning insonlari kuy-qo'shiqni gadosi. Jimbir, jimbirdatar, yurakni jimbirdatar. O'ynamin, ilojim yo'q, tanangni qaltiratar. Jimbir, jimbirdatar, yurakni jimbirdatar. O'ynamin, ilojim yo'q, tanangni qaltiratar. Yoqasi gulli-gulli, tinmay ko'zim o'ynatib, tovlanar turli-turli. Ey, yorni kelar chog'ingda, Mullavoyni bog'ingda, kuta-kuta qovrildim, sevganimni dog'ingda. Jumbir-jumbirdatar, yurakni jumbirdatar, o'ynamin ilojim yo'q, tanangni qaltiratar. Jumbir-jumbirdatar, yurakni jumbirdatar, o'ynamin ilojim yo'q, lazgidim jona yoqar. Lazgi kuyin chal dedim, o'ynab jo'shuray dedim. Lazgi kuyin chal dedim, ey, o'ynab jo'shuray dedim. Ey, ola kishtak ah dedim, ola kishtak ah dedim. Qara ko'z jonimdan, ey, ola ko'z bo'y bo'y. Jumbir-jumbirdatar, yurakni jumbirdatar, o'ynamin ilojim yo'q, tanangni qaltiratar. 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 Jumbir-jumbirdatar, yurakni jumbirdatar, o'ynamin ilojim yo'q, lazgidim jona yoqar, yurakni jumbirdatar. Jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz ǵana bárshe miymanlarımızdı. Bir sulıwǵa arnadım bir sulıw óleń, keyipkeri kim shını menen? Hám jırımnıń ırǵaǵı sáykes keledi júreginiń dúrsili menen. Shalqıp kóńil jattı kúyilsin, ásem áwen tátti kúyimseń. Kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la siyimseń. Kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la siyimseń. Saz tógedi san túrli mahabat perne, esimińdi atap ótkende. Saqlawlı tur jeti hárip, jeti áwen bolıp, júrek deytin nota dápterde. Shalqıp kóńil jattı kúyilsin, ásem áwen tátti kúyimseń. Kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la siyimseń. Kóńilime túrli oy salǵan do, re, mi, fa, sol, la siyimseń. Azannan keshke deyin seni oylayman, al tańǵı 5-ke deyin qanıma sıymayman. Oy qıyalım sen dep, saǵınaman sen dep, yarım sen dep, yarım sen dep. Azannan keshshe seni oyladım, tańǵı 5-she xanama sıǵmadım. Oy qıyalım sende, saǵınaman kúnde, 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 hár kún kúnde. Kel, kel, yarım, kel, yarım, oylaǵanım sen, yarım, sennen basqa hesh kim joq. Ayazlı túnlerde kútsem tońbayman, qarańǵı túnlerde kósheńdi boylayman. Saǵan jetsem boldı, saǵındım sol joldı, yarım boldı, yarım boldı. Ayazlı túnlerde kútseń tońlaysań, qarańǵı túnlerde kósheni saǵıysań. Saǵan jetsem boldı, saǵındım shu joldı, yarım boldı, yarım boldı. Kel, kel, yarım, kel, yarım, oylaǵanım sen, yarım. Sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel, yarım. Gel, gel, yarım, gel, yarım, oylaǵanım men, yarım. Mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil, yarım. Qaysı fálek burjınıń miyri pir ánwarsań? Qaysı sádep burjınıń gáwhar sháhwarsań? Qaysı Hóten awzın napayı tatarsań? Qaysı chámenzardıń nanayı gúlnarsań? Sóyle mańa, ey sánem, kimdi súyer yarsań? Ala kóz, áy qara kóz, áy ala kóz, áy qara kóz, boy, boy. Áy, qámetińe bándi dur baǵara sárwirama, lálelerdey ráshk ediń, áy, ǵuncha júrer baǵda. Shunki chámen sende bolsa júziń gúlsha, nanası Láyla qızıń, búlbili biyhanıman. Sóyle mańa, ey gózzal, kimdi súyer yarsań? Ala kózim, oy, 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 qara kózim, oy, oy. Qáne, marhamat, jáne de qosıqlarımızdı Muxtardıń sorawları boyınsha jaslar bar qosıqlarımızdan, qáne, marhamat. Muxtardıń atına, qáne, marhamat. Ella prende la turbina, no discrimina. I see. Our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn, you dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why, you shot me so damn well, you dum bum.